warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hadna idza syi'ta sahla. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila. Pada kesempatan ini kita akan mendengarkan yakni Asy-Syama'ilul Muhammadiyah karangan Imam At-Tirmizi, dan sedikit penjelasan. Kita akan membuatkan beberapa part, yaitu episode. Sebelumnya kita akan membacakan terlebih dahulu biografi ringkas Imam At-Tirmizi. Cara baca At-Tirmizi itu banyak caranya. Ada baca At-Tirmizi, At-Turmuzi, ada At-Tirmuzi, At-Tirmuzi. Banyaklah cara bacanya. Imam At-Tirmizi, beliau adalah Imam Al-Hafidh Muhammad bin Isa bin Saurah bin Musa bin Ad-Dhahhak As-Sulami At-Tirmizi Al-Bughi Ad-Darir. Nama samaran beliau, kunyah beliau yaitu Abu Isa. Berarti beliau punya anak namanya Isa. Adapun punya ayah Isa. Imam At-Tirmizi dilahirkan pada tahun 209 Hijriah, yaitu abad ketiga, di kota Tirmiz. Kemudian antara tahun 231 Hijriah, 231 Hijriah ataupun tahun 235 Hijriah, ini ragu penulis, beliau melakukan perjalanan panjang untuk mempelajari ilmu dan mencari hadis. Beliau mengembara ke Hijaz, Arab, Irak dan Khurasan. Di tempat-tempat itu beliau mengumpul ilmu, mengajar dan mengarang. Selepas itu beliau kembali ke Tirmiz, menetap dan mengajar di sana. Pada akhir hayatnya Imam At-Tirmizi mengalami musibah sehingga menyebabkan beliau buta. Beliau wafat pada malam Isnin 13 Rajab tahun 279 Hijriah bertepatan dengan 8 Oktober 892 Masehi, 892 Masehi, pada usia 70 tahun. Masya Allah. Imam At-Tirmizi adalah antara ikutan utama dalam aspek hafalan. Beliau memiliki kehebatan dengan hafalan yang sangat kuat dan kecerdasan yang luar biasa. Terdapat satu kisah terkenal mengenai kekuatan hafalan Imam At-Tirmizi ketika beliau bermusafir menuju Makkah Al-Mukarramah. Abu Sa'ad Al-Idrisi melaporkan, Imam At-Tirmizi menceritakan kisah perjalanannya. Ketika daku dalam perjalanan menuju Makkah, daku berjaya menulis 2 jilid hadis-hadis yang bersumber daripada seorang syekh. Pada suatu hari, kebetulan syekh itu berselisih dengan kami, lalu daku bertanya mengenai dirinya, dan orang ramai menjawab dia adalah si fulan. Aku berusaha untuk datang menemuinya. Ketika itu, aku menyangka 2 jilid hadis yang aku tulis ada bersama aku. Aku pun membawa kedua-dua jilid kitab itu. Ketika aku dapat bertemu dengan syekh itu, aku memohon kepadanya supaya memperdengarkan hadis kepadaku, dan beliau mengabulkan permohonanku. Aku pun mengambil 2 jilid kitab yang aku bawa. Ternyata aku tidak membawa 2 jilid hadis yang aku tulis, tetapi 2 jilid lain yang masih putih bersih dan masih belum ada sebarang tulisan di dalamnya. Lantas aku bimbang. Kemudian syekh membacakan hadis dari hafalannya kepadaku. Ketika memperhatikan aku, beliau melihat aku hanya memegang buku putih, tidak menuliskan apapun. Syekh menegurku, adakah kamu tidak merasa malu kepadaku? Aku menjawab, tidak.
Lantas aku ceritakan kepadanya peristiwa yang aku alami. Kemudian aku meyakininya, aku hafal seluruh hadis yang engkau bacakan. Selepas itu, aku diperintahkan untuk mengulangi hadis yang sudah beliau bacakan. Aku pun membacakan kepadanya seluruh hadis yang sudah beliau bacakan secara berurutan. Namun, Syekh belum yakin terhadap hafalanku. Beliau bertanya kepadaku, adakah kamu sudah menghafalnya sebelum datang kepadaku? Aku pun menjawab, tidak. Tolong bacakan lagi kepadaku hadis-hadis yang lain. Syekh pun membacakan 40 hadis riwayat unik, yakni sulit dan jarang miliknya. Kemudian beliau menyuruhku untuk mengulangi hadis yang sudah beliau bacakan tadi. Selepas itu, aku membacakannya dari pertama hingga akhir, seperti hafalan beliau, tanpa salah walaupun satu huruf. Lantas beliau berkata kepadaku, aku belum pernah melihat orang seperti dirimu. Gurunya Syekh Imam At-Tirmidzi memuji Imam At-Tirmidzi. Sudah cukup kita baca biografi beliau. Tapi kita bacakan sedikit pujian para ulama terhadap Imam At-Tirmidzi. Imam Bukhari berkata kepada Imam At-Tirmidzi, ilmu yang aku ambil manfaat daripadamu lebih banyak dibandingkan dengan ilmu yang kamu ambil manfaatnya daripada aku. Ibnu Hibban menyatakan Abu Isa At-Tirmidzi adalah seorang ulama yang mengumpulkan, membukukan, menghafal dan mendiskusikan hadis. Al-Hafidh Al-Mizzi berkata, Imam At-Tirmidzi adalah seorang imam Al-Hafidh yang menonjol dan termasuk orang yang dijadikan bermanfaat bagi kaum muslimin. Al-Hafidh Al-Khalili menuturkan, Muhammad bin Isa At-Tirmidzi adalah seorang yang thiqah, yang terpercaya menurut kesepakatan para ulama, terkenal dengan amanah dan keilmuannya. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita membuka pada bab pertama kitab Syama'il Muhammadiyah. Insyaallah kita akan menamatkan kitab ini mudah-mudahan sebelum Rabiul Awal. Hadis pertama, fisik Rasulullah. Hadis pertama Anas bin Malik berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa bit tawilil ba'in wala bil qasir wala bil abyadil amhak wala bil adam wala bil ja'dil qatati wala bis sabti, ba'asahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sanah fa aqama bi Makkah 10 sinina wa bil Madinah 10 sinina wa tawaffahu Allah ala ra'si 60 sanah wa laysa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sya'ratan bayda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang terlalu tinggi namun tidak pula rendah, kulitnya tidak putih pucat juga tidak sawo matang. Rambutnya ikal, tidak terlalu keriting dan tidak pula lurus kaku. Baginda diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi rasul pada usia 40 tahun. Baginda menetap di Mekah sebagai rasul selama 10 tahun. Kemudian di Madinah juga selama 10 tahun. Maksudnya 10 tahun yaitu 13 tahun. Biar mudah. Baginda diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala usia 60 tahun. Maksudnya 63 tahun. Dalam keadaan tidak sampai 20 helai uban, yaitu rambut putih dan janggut putih yang terdapat pada kepala dan janggutnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, direkodkan, disetujui oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, At-Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi mengatakan hadis ini adalah hadis hasan. Kenapa dalam hadis tersebut disebutkan 10 tahun? Dikarenakan tempo masa wahyu tidak diturunkan sementara waktu lehetun, 3 tahun. Jadi sehingga dibuat 10 tahun, bukan 13 tahun. Tapi masa Rasulullah menyebarkan Islam di Madinah yaitu selama 13. Di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Jangan kebalik-balik. Di Mekah 13 tahun, tapi yang turun wahyunya 10 tahun. Sehingga dibuat dalam hadis ini yaitu 10 tahun. Sedangkan di Madinah
10 tahun. Jumlah Rasulullah SAW menyebarkan Islam di kota Makkah dan Madinah 23 tahun. Yamban. Hadis yang kedua, Anas bin Malik berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'atan, laisa bit-tawil wala bil-qasir, hasan al-jismi, wa kana sya'ruhu laisa bi-ja'din wala sabtin, asmar al-launi, idza masya yatakaffa'u." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang mempunyai tubuh yang sedang, tidak tinggi, tidak rendah, yakni sederhana. Bentuk tubuhnya bagus, rambutnya tidak keriting dan tidak pula lurus kaku. Kulitnya berwarna coklat, yakni pencampuran antara putih dan merah. Putih kemerah-merahan. Sekiranya berjalan, pergerakannya condong ke hadapan. Hadis ini direkodkan oleh Imam Tirmizi. Imam Tirmizi mengatakan hadis hasan gharib. Ada mengatakan hadis hasan, ada mengatakan hadis sahih, sehingga disebut dengan hasan sahih gharib. Kenapa disebut dengan Rasulullah pergerakannya condong ke hadapan, yakni menandakan sifat jalan Rasulullah itu sangat cepat dan pijakan kakinya kuat. Hadirin kaum muslimin, dilanjutkan hadis yang ketiga. Al-Barra' bin Azib berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an ba'ida ma bainal mankibaini, 'azimal jummati ila syahmati udhunaihi, yakni udhunaihi yusra, alaihi hullatun hamra'u, ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki yang sedang, yakni tidak terlalu tinggi dan tidak rendah. Jarak antara kedua bahunya lebar, yakni bahunya bidang. Rambutnya yang lebat terurai ke bahu sampai ke daun telinganya. Apabila baginda memakai pakaian merah, tidak pernah aku melihat seorang pun yang lebih tampan daripadanya. Hadis diriwayatkan direkomendasikan oleh Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud dan At-Tirmizi. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan gharib. Ada mengatakan hadis ini bertaraf sahih. Kemudian hadis yang keempat, Al-Barra' bin Azib berkata, "Ma ra'aitu min di limmatin fi hullatin hamra'a ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lahu sya'aradun yadribu mankibaihi ba'ida, yakni bu'aida, ma bainal mankibaini lam yakun bil qasiri wala bit tawili." Aku tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut limmah dengan memakai pakaian merah lebih tampan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda memiliki rambut yang mencecah kedua-dua belah bahunya. Kedua-dua mencecah di sini kalau tak salah terbelah dua. Kedua-dua bahu baginda bidang. Baginda bukan seorang yang rendah dan bukan juga terlalu tinggi. Direkomendasikan hadis ini oleh Imam Muslim, Abu Dawud dan At-Tirmizi. At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Limmah maksudnya rambut yang menyentuh sehingga bawah telinga, antara kuping, telinga dan bahu. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, hadis yang kelima, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu wajhah berkata, "Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bit-tawil wala bil-qasir, sya'nul kaffaini wal qadamaini, dakhmur ra'si, dakhmul karadisi, tawilul masrubati, idza masya takaffuan, ka'annama yanhattu min sababin, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak tinggi dan tidak rendah. Telapak tangan dan kakinya terasa tebal dagingnya, namun lembut. Kepalanya besar, tulang sendinya besar, bulu yang tumbuh di dada hingga pusarnya lebat. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan, pergerakannya condong ke hadapan, seakan-akan sedang turun ke tempat yang rendah. Tidak pernah aku melihat orang setanding
baginda sama ada sebelum kelahirannya ataupun selepas baginda wafat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Hadis yang keenam sama dengan hadis yang kelima. Yang dilanjutkan dengan hadis yang ketujuh. Ali bin Abi Thalib bercerita mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitawilil mummaghiti wala bil qasiril mutaraddidi wa kana rab'atan minal qaumi wa lam yakun bil ja'dil qatati wala bis sabti kana ja'dan rajilan wa lam yakun bil mutahhami wala bil mukaltami wa kana fi wajhi tadwir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu rendah. Baginda bertubuh sederhana dalam kalangan kaumnya. Rambutnya tidak keriting berbulu dan tidak juga lurus kaku. Bahasa Acehnya patah manyang. Melainkan ikal beralun, patah manyang. Bagindanya tidak gemuk, bentuk wajahnya tidak bulat, tidak juga, tetapi membujur, oval. Abyadu musyrabun ad'ajul ainaini ahdabul ashfari jalilul musashi wal katadi ajradu dhu masrubatin sya'nul kaffaini wal qadamaini. Kulitnya putih kemerah-merahan, matanya hitam pekat dan bulu matanya lentik. Tulang sendinya gagah dan kuat, bahunya bidang. Badannya bersih daripada bulu dan rambut, tetapi baginda memiliki bulu lebat yang memanjang dari dada sampai ke pusat. Telapak tangan dan kakinya terasa tebal. Idza masya taqalla'a ka'annama yanhattu fi sababin wa idal tafata ma'an baina katifaihi khatamun nubuwah wa huwa khatamun nabiyyin ajwadun nasi sadran wa asdaqun nasi lahjatan wa yanuhum ariqatan wa akramuhum isyratan marra'ahu badi'atan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan, pergerakannya kelihatan tegap, yakni kakinya diangkat dengan kekuatan seolah-olah baginda sedang turun ke lereng gunung yang curam. Apabila baginda berpaling, kedua-dua bahunya berpaling serentak, yakni seluruh badannya turut berpaling. Di antara kedua-dua bahunya terdapat khatamun nubuwah, yakni tanda kenabian bagi para nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang manusia yang hatinya paling pemurah, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling berlapang dada, tidak pernah berkeluh kesah atas sikap penyiksaan oleh kaumnya. Baginda adalah orang yang kata-katanya paling jujur. Manusia yang perangainya paling lembut dan paling ramah dalam pergaulan. Sesiapapun yang melihatnya buat pertama kali ataupun secara tiba-tiba pasti hormat dan segan kepadanya. Sesiapapun yang berkenalan dengan baginda tentu mencintainya. Maksudnya mencintainya, orang yang bertemu dengan Rasulullah SAW sebelum mengenalinya pasti akan hormat dan segan. Dan apabila beliau sudah berkumpul dan dia orang sudah berkumpul, bergaul dan mengenali baginda Rasulullah, maka terbuktilah keindahan akhlak Rasulullah SAW sehingga dia sangat mencintai baginda Rasulullah SAW. Orang yang meriwayatkan sifat Rasulullah SAW tentu berkata, belum pernah aku melihat seorang pun yang standing dengan baginda bersamaan ada sebelum kelahirannya ataupun selepas baginda meninggal dunia. Hadis diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan gharib. Hadis yang ke-8. Hasan bin Ali berkata, aku pernah bertanya mengenai sifat Rasulullah SAW kepada pakcikku, dari pihak ibu, yang bernama Hindun bin Abu Halah. Hindun bin Abu Halah adalah seorang yang banyak mengetahui sifat Rasulullah SAW. Aku sangat berharap Hindun dapat menceritakan beberapa sifat Rasulullah SAW kerana aku mahu mengenali dan mencontohi baginda Rasulullah SAW.
Inilah kisah yang disebutkan oleh Hindun binti Abu Halah. Hindun bin Abu Halah, itu pakcik Hindun. Hindun itu ada yang namanya bagi perempuan, ada yang namanya bagi laki-laki. Kalau zaman sekarang Hindun itu orang perempuan, ada laki-laki. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhaman yatala'u wajhuhu tala'lu al-qamari lailatal badri atwala min al-marbu'i wa qasara min al-musyaddabi 'azimal hamati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki yang agung dan berwibawa. Wajahnya telah berseri bagaikan laksana rembulan yang bersinar di malam purnama. Baginda lebih tinggi daripada orang yang sederhana dan lebih rendah daripada orang yang sangat tinggi. Kepalanya besar. Rajila sya'ri idam faraqat aqiqatuhu farraqaha wa illa fala yujawizu sya'ruhu syahmata udunaihi idha huwa waffarahu azhara launi. Rambutnya ikal beralun, patah manyang masa Acehnya. Apabila rambut bahagian depannya terurai, baginda membuat belahan dua. Sekiranya tidak membelah dua, ujung rambutnya dibiarkan sampai ke kuping telinga, namun tidak melampauinya. Yakni Rasulullah menjadikan rambutnya sebagai wafrah. Wafrah itu rambut yang hampir menyentuh dan tidak melebihi daun telinga disebut dengan wafrah. Jikalau melebihi daun telinga disebut dengan limmah. Dan yang menyentuh bahu dinamakan dengan jummah. Urutannya adalah waw, wafrah, lam, limmah, dan jim, jummah. Warna kulitnya Rasulullah putih bersinar kemerah-merahan. Wasi'al jabin zajjal hawajib sawabigha fi ghairi qarani bainahuma irkun yudirruhul ghadabu aqnal irnini lahu nurun ya'luhu yahsabuhu malam yata'ammalhu asyamma. Dahinya luas, alisnya panjang melengkung laksana dua busur panah yang terpisah. Di antara kedua alisnya ada urat yang kelihatan memerah ketika sedang marah. Hidung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mancung. Di ujung hidungnya ada cahaya yang memancar, sehingga orang yang kurang memperhatikan akan menyangka hidung baginda itu lebih mancung daripada yang sebenarnya. Kathal lihyati sahlal khaddaini dhali'al fami mufallajal asnan daqiqal masrubati ka'anna unuqahu jidu dumyatin fi safa'il fiddati. Janggutnya tebal, kedua-dua pipinya mulus, mulutnya lebar, yakni serasa dengan bentuk wajahnya. Giginya agak jarang namun teratur rapi. Bulu dadanya halus, lehernya indah, tegak dan kuat. Mu'tadilul khalqi badinun mutamasikun sawa'ul batni wassadru sawa'ul batni wassadri. Ada yang mengatakan macam tu. Aridur sadri ba'idu ma bainal mankibaini dakhmul karadisi anwarul mutajarradi mausulu ma bainal labbati wassurrati bisya'aratin yajri kal khatti aril tadaini fatyaini wal batni mimma siwa dhalika asy'arul dhira'aini wal mankibaini wa alil sadri. Bentuk tubuhnya sederhana, badannya berisi serimbang. Perut dan dadanya sama rata, dadanya lebar, kedua bahunya bidang dan tulang sendinya besar. Bahagian badan yang tidak ditumbuhi rambut kelihatan bersih bercahaya. Dari pangkal leher sampai ke pusat, bulu yang tebal tumbuh seperti garis, sehingga bahagian itu kedua-dua puting susu dan perutnya bersih, tidak berbulu. Kedua-dua hasta, bahu dan dada bahagian atas berbulu halus. Tawiluz zandaini, rahbur rahati, sya'nul kaffaini wal qadamaini, sailul atrafi au qala sailul atrafi khumsanul akhmasaini, masihul qadamaini yambu anhumal ma'u. Kedua-dua ruas tulang tangannya panjang, telapak tangannya lebar, kedua-dua telapak tangan dan kakinya terasa tebal. Jari jemarinya panjang, lekukan telapak kakinya, yakni bahagian tengah, tidak menyentuh tanah. Kedua-dua kakinya halus mulus sehingga air tidak melekat di kulit kakinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza zala qari'an
yakhtu takaffiyan wa yamshi haunan dhari'ul mishyati idza masya ka'annama yanhattu min sababin wa idza iltafata jami'an khafidu tarfi nadaruhu ila al-ardi atwalu min nadarihi ila samai jullu nadarihi al-mulahadatu yasuqu ashabahu wa yabduru. Ada yang mengatakan wa yabda'u man laqiya bis salam. Apabila Rasulullah SAW berjalan, kakinya diangkat dengan kesungguhan. Baginda melangkah dengan mantap dan berjalan dengan tenang serta tawadu. Jikalau baginda Rasulullah SAW berjalan, pergerakannya cepat, yakni seolah-olah baginda sedang turun ke tempat yang rendah. Apabila baginda menoleh, sekiranya dipanggil, baginda akan memalingkan kedua-dua bahunya serentak, yakni seluruh badannya turut berpaling. Pandangan matanya terarah ke bawah. Baginda menundukkan kepala menatap bumi lebih lama daripada memandang ke langit. Setiap penglihatan baginda adalah pengamatan penuh makna. Apabila berjalan bersama, Rasulullah SAW berjalan di belakang para sahabatnya. Baginda yang lebih dahulu memberi salam kepada orang-orang yang ditemuinya. Hadis riwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan pada hari ini, petang sore ini, kita mulai 6 hadis, 8 hadis. InsyaAllah akan dilanjutkan pada hari esok. Mudah-mudahan panjang umur, dimudahkan, disehatkan badan Al-Faqih dan seluruh para hadirin yang mendengarkan rekaman ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuma ila ruhi Imam At-Tirmizi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ini buku yang saya baca, Asy-Syama'il Muhammadiyah, Imam Tirmizi, ditahqiq dan disyarah oleh Muhammad Masnur Hamzah Al-Malashi. Ya, luar biasa bukunya.